Her ne kadar şu sıralar Eskişehir'de kar yağışı görülmese de kış henüz yeni başlıyor. Bu nedenle erken uyanmakta fayda var. Zira sürücüler ve yolcular için hayati bir konu. Çünkü tıkanan egzozlar karbon monoksiti araç içerisine gönderiyor. Şimdi özellikle kış aylarında aracın çalıştırmadan önce aracın mutlaka bir camları ve aracın etrafını temizlememizde mutlaka fayda var. Son zamanlarda bu tarz olaylar çok oluyor. Kar birikintisi egzoz seviyesine kadar yükseliyor. Dolayısıyla egzozu tıkıyor. Egzozu tıkadığı zaman karbon monoksit gazı aracın içine sızarak zehirlenme durumu söz konusu olabiliyor. Özellikle kış aylarında mutlaka aracın etrafını temizleyerek ve görüş açısı olan camlarımızı temizleyerek mutlaka bu şekilde emniyetimizi almamız gerekiyor.